Sanamkela Avalanche of Grace, gama lami ndithenjiwe molweni kwinyanga yeTshazimpuzi, inyanga yesine. Thembekile uYehova, usithwele ngamaphiko njengokhozi, wasikhupha kwinyanga yesithathu, wasizisa kule nyanga. Echilo kumaSirayeli ku-Exodus 19 verse 4, wathi ningakulibali uba ndanithwala ngamaphiko njengokhozi. Ngalibali into endayenza kumayiphutha, ningabulibali. Nathi ngalo lonke ixesha singabucinga fana kungamandla wethu, njengoba sisuka kwenye inyanga singene kwenye inyanga, sisuke kweli suku singene kweli suku olulandelayo, singabuleli. Sazi ukuthi kungenxa yakhe, kungenxa yothando kwamaxhoba ayakhawuleza, unothando, unomusa. Isifundo sethu sizasifumana kwi-2 Corinthians chapter 12 verse 9. Asiqale kwivesi yesi-8. Uthe ndayibongoza kathathu inkosi, uApostle Paul esixelelayo, yoba wathandaza kwade kwakathathu, ethandazela ukuthi isilimo sisuke kuye. Kwakukho umoya ombi owawusoloko ulandelana naye, okanye usemzimbeni wakhe asazi, kodwa uthi wathandaza kathathu. Namhlanje ufuna sikukhuthazane, somelele. Xa imithandazo yethu ithatha ixesha uphendula okanye ingaphendulwa, singasaqumbi siqalekise kwezi ntsuku zokugqibela, singasakhalazi ngoxesha lokhalaza liphelile. Esi sifundo siza kuthi nje straight, sizosomeleza kwindlela yethu yokholo ende. Uthi uApostle impendulo awayifumanayo kwivesi 9 ithe, inkosi kum, ubabalo lwam lukwanele, kuba amandla am azalisekiswa ekusweleni kwamandla. Ngoko kokukhona sendiyakuqhayisa kamnandi kakhulu ngokuswela kwam amandla, ukuze ahlale phezu kwam amandla kaKristu. Selikhumbule olubabalo lu-free, it's a gift, it's a free gift esilifumanayo ngokwamkela uYesu Kristu. Usenzela ngothando lwakhe, ngefavor yakhe, ngoba singabantwana bakhe. Xa ungekamamkeli uYesu, yamkela uYesu, uzofumana nje olubabalo lwakhe oluthi nokuba sikweziphi ingxaki, esikweziphi inkxwaleko, njengaye wayenengxaki uApostle, kodwa ubabalo lwakhe aYehova lwalonele ukumphakamisa, ukumnika amandla ukuba makashumayele ivangeli. Olubabalo lulo nathi olusiphakamisayo kwimbandezelo, kwinqwaleko. Ubabalo lwakhe lusanele, ubabalo lwakhe lusinika amandla, sustaining us. Ubabalo lwakhe comforting us kwindlela ngendlela esizahambayo, sustaining us, keeping us strong. Ubabalo lwakhe, ubabalo lwakhe lulo oluthi nokuba kukho umqobo, imiqobo phambi kwakho, luthi move forward. Ubabalo lukaYehova masilubulele ngalo lonke ixesha. Lubabalo lwakhe olwakhupha abantwana bakhe eyiphutha. Yayifavor le, yayiluthando lwakhe olu. Bathi sebephumile ke ngoku, sekumnandi, behamba ewilderness, behamba, kanti nalutsha balandela Khosi wakwaFaro. Athi xa bethi ngasemva, abafikanga bagalelekile.
kulapho babona khona ukuba nje hayi apha siza kufela kule ntlanga. Ndaqala phapho kanye nje ukukhalaza kwabo ngaphakathi kubo ukuthi hey, besisaphumelana. Noba yaqala lapho kanye babengalazi ubabalo lwakhe uba lubanele, uba uzabathwala abaweza umfulo ulwandle olubovu ebathwele ngamaphiko njengokhosi. Ubabalo lwakhe lusanele. Makungabikho nto ngoku eza kwenza ukuthi sikhalaze. Ixesha lokhalaza liphelile. Masibone ubabalo lwakhe imihla nezolo kwizinto ngezinto esidibana nazo. Masibulele ubabalo lwakhe. Sithi kodwa ubabalo lwakhe lusanele mani. Akukhathasekile noba kwenzeka ntoni, ubabalo lwakhe luyasiphakamisa. We are moving forward ngenxa yobabalo lwakhe. Zinintsi izinto esidibana nazo, yomelela kwezo zigulo unazo ongazaziyo ukuthi sivelaphi. Ubabalo lwakhe lonele. Esi iscripture sesakho. Vele esi ngoku ixesha elikhoyo ngokufuna sithi xa sifumana isibhalo usijingise kuwo, usireceive, usibhilive, usipersonalize ukuthi esi sesakho. Uthi kule ndlela endihambayo, kwezi zilimo endihamba kuzo endidibana nazo, ubabalo lwakho Yehova lonele. Utsho umbulela, utsho umbone inceba zakhe eziningwa naphakathi. Enkosi kakhulu ngothando lwakho, enkosi kakhulu. God loves you. He loves you and nathi sikuthanda kakhulu.